Eesti sai septembrikuus uue kaitseministri. Kes on see Saaremaal talus ja ümber maailma rännanud mees? Ta on muuhulgas õppinud juurat ja politoloogiat ning elanud Hiinas ja Inglismaal. Seal on olnud ehitaja ja bussijuht ja nii edasi tõlkijana töötanud. Ja 2005. aastal, kui mul ülikooli kraadid olid käes, oli tegelikult selline otsustuse koht, et kas jäädagi Inglismaale või siiski tulla tagasi Eestisse. Ja kaitseministeerium, kus me ka täna istume, oli see asutus, mis mu tegelikult Eestisse tagasi tõi. Sain tööpakkumise ühineda siin samal neljandal korrusel, tegelikult kus ka täna ministrikabinet on, rahvusvahelise koostööosakonnaga, nõuniku siis ametikohale. Ja tulin 2005. Eestisse tagasi, see on nüüd 10. Ongi põhimõtteliselt 10 aastat tagasi. Ja siis mõned aastat töötasin siin ja tegelesin enne kõike täna ka meie jaoks väga tähtsate riikidega, nagu Ukraina ja Gruusia ja Kaukaasia, laiemalt ka Hiinaga. Kandideerisin valimistel, olin Kuressaares Saaremaal linnapea, siis riigikogu valimised möödunud kevadel ja väliskomissioni esimees ja siis nüüd sattusin muutuste tõttu poliitikamaastikul siia kaitseministeeriumisse, nii et üks ring sai tegelikult täis, et kõigepealt tõi see ministeeriumu Eestisse ja nüüd tõi siis siia ka ministriks. Minister kinnitab, et Eestis on väga tugev konsensus selles osas, kus me kaitsevaldkonnas oleme ja millised on meie prioriteedid. Meie eesmärk ikkagi on, et meil oleks mehitatud, väljaõpetatud, hästi varustatud, väga kaasaegne ja toimiv reaalne sõjavägi. Meil on pandud kaitsevarengu kavaga väga selged eesmärgid, ka arvulised eesmärgid, kuhu me ajajooksul tahame oma sõjaväe suurusega välja jõuda ja see pakub päris olulisi väljakutseid, et me peame mehitama siis tegeväe osa igal aastal 50 inimest sinna, et jõuda 2022. aastaks 3600 tegev väelaseni. Selles mõttes ka meie kaitse-eelarve, mis on 2% sisemajanduse koguproduktist, et järgmisel aastal 450 miljonit eurot umbes, et see on vägagi arvestatav raha ja ütleme neljandiku sellest me tõesti investeerime siis uutesse relvasüsteemidesse. Meil järgmisel aastal hakkavad saabuma, toimub üldse selline kvalitatiivne hüpe, ma julgeks öelda, et jalaväe lahingmasinad Hollandist väga tõsiselt, nagu sadadesse miljonitesse põhimõtteliselt ulatuvad investeeringud, tankitõrjerelvad, Javelin ja nii edasi, et selline kvalitatiivne tõsine hüpe on toimumas. Et kõik need nõuavad tohutult tööd ja panustamist ja pingutamist, et need süsteemid integreerida, et me oleksime nende kasutuseks ja valmis ja oskaksime neid kasutada, nii et kõik see on väga töömahukas.